Le 7 décembre 1934 paraissait dans l'Action française la critique de François Vineuil du film La parade du rire, The Old-Fashioned Way. Texte intégral. Tous nos lecteurs, espérons-nous, connaissent le délicieux Père Fields, enfant de la balle, ancien acrobate, l'un des vétérans d'Hollywood et l'un des derniers qui apportent avec eux dans les monumentales et rigides usines de Californie ce charme forain de toutes les vieilles farces muettes, celles de Mack Sennett, de Picrate, de Ben Turpin, Dick Alouchard. Fields, très supérieur à tous les comiques américains d'aujourd'hui, Laurel excepté, représente, avec Laurel justement, la plus parfaite tradition de l'humour anglo-saxon, essentiellement flegmatique, s'opposant dans cette babelle d'Hollywood à l'humour fiévreux et instable des clowns juifs. C'est l'impavide dignité de Fields qui le rend irrésistible. Nous désignerions volontiers la parade du rire comme son chef-d'œuvre. Fields y fait un Brichanteau de l'Amérique d'avant-guerre, mettons que ce soit au temps de McKinley, portant majestueusement un gibus gris et un gilet à fleurs de notaire balsacien. Il conduit de district en district, parmi les petits théâtres pelés, un mélodrame, ivresse et déshonneur, et sa troupe minable, affamée et somnolente, vouée au maigre bouillon des tables d'hôtes, aux noyaux de pêche des compartiments populaires et aux sévices des garçons d'étage. Heureusement, Fields, vieil habitué de la bohème, pourvoit à tout. Il s'est brûlé un procès-verbal de saisie dans les doigts du shérif qui allait mettre l'embargo sur les décors et les costumes de la bande. Il y allume même son cigare pour comble de désinvolture. Car Fields, avec ses petits yeux bouffis et sa voix de tête, ses mines de bookmaker réduit à chanter dans les chœurs d'opéra comique, est un philosophe vagabond affichant le plus magnifique mépris des contingences, tout en accumulant les anodines extorsions de fonds et les menues grivelleries. Il découvre, dans les plus ingrates sous-préfectures, quelques mécènes, comme cette ancienne belle qui se croit cantatrice, l'accable de ses couplets et commandite ivresse et déshonneur, parce qu'elle s'imagine que Fields patronnera ses débuts. Fields n'abandonne rien de sa majesté, même quand il choit dans la fosse d'orchestre, emboutit la grosse caisse, s'empêtre dans le chapeau chinois, avatar classique qu'il rajeunit par son naturel et par un comique sonore imprévu. Il n'y a que les impertinences de Baby Leroy, moucheron de 2 ans, qui est raison de cette sérénité olympienne. Il nous semble que ce comique si direct et si franc doit agir sur n'importe quel spectateur, d'autant plus qu'à l'encontre de Laurel et Hardy, qui se produisent trop souvent dans d'insignifiants décors, Fields est servi par un bon metteur en scène. Sans abuser de détails qui ralentiraient la farce, on indique bien les odeurs aigrelettes, les fanfreluches poussiéreuses du petit hôtel, les plâtras et la machinerie branlante du théâtre municipal. Dans tout le film, on ne voit guère à retrancher qu'une chanson un peu trop longue de l'amoureux. Le Studio 28 s'est fait avec Fields et les Marx Brothers une bien sympathique spécialité. Mais les premières parties de ces programmes gagneraient vraiment à être un peu moins négligées. Ce n'est pas une raison parce que l'on est sûr d'amuser son public après l'entracte pour lui infliger d'abord 1 heure durant des magazines Paramount qui ont dû faire le tour des colonies les plus reculées. Pourquoi le Studio 28 ne les remplacerait-il pas par les vieux sketchs comiques, les Malek, les Landon, les Harold Lloyd, que l'on n'arrive plus à voir nulle part ?